Malah bawa kambing lagi kemari? Mau nggak mau, saya kudu cerita sama Empok. Hah? Kalau si Okim sekarang lagi sakit parah. Kalau malam katanya rasanya dingin banget badannya. Terus? Kalau siang katanya rasanya panas banget. Sekali lagi, saya minta maaf Bang Bonar. Gara-gara saya, Abang jadi diusir. Sudahlah, Mat. Aku sendiri tidak terlalu menyesal mengikuti permintaan Menar untuk jumpa kau di taman itu. Ya, kalau kupikir, ya hubungan kalian itu wajar lah. Namanya juga anak remaja kan? Iya, tapi papanya Menar gak setuju dengan hubungan kami, Bang. Makanya saya mau ngomong sama Menar. Saya akan mengakhiri hubungan saya sama Menar, Bang. Saya nggak ingin melihat Menar dan orang lain susah gara-gara saya. Mat, kau ini laki-laki, jangan lekas menyerah. Kalau sekarang ini Tulang tidak setuju sama hubungan kau dengan Menar, bukan berarti satu hari nanti tidak berubah. Kau sabarlah dulu, teruskanlah hubungan kau sama Menar. Tapi ya, pintar-pintar kau lah. Jadi Bang Bonar mau selamanya tinggal di sini? Iya, untuk sementara inilah. Kebetulan Slamet berbaik hati untuk menampung aku tinggal di sini. Dan kebetulan juga kami berdua memang sama-sama suka cari kerja bareng. Ya kan, Met? Iya. Met? Iya. Met? Aduh, yakin lah sumpah iya. Oh, iya. Mat, kalau bisa tolong jangan sampai Minar tahu kalau aku tinggal di sini ya. Memangnya kenapa, Bang? Justru besok saya mau ketemu Menar untuk ngasih tahu. Janganlah, Mat. Jangan sampai kau kasih tahu Menar. Kau harus janji, Mat. Memangnya kenapa, Bang? Ya, pokoknya janganlah, Mat. Tolonglah, Mat. Kau harus janji sama aku, Mat. Tolonglah, Mat. Ya, baiklah, Bang. Kalau maksud Bang Bonar begitu. Terima kasih, Mat. Ya, Bang. Kalau gitu kami pamit dulu, Bang. Mas Slamet. Oh, iya. Loh, kok buru-buru sih? Udah malam, Mas. Bang, mampir-mampir dong ke rumah. Ntar kita kenalin ya, Bang, ya, sama Enya sama Babe. Alamak. Ya, terima kasih. Kapan-kapan aku kesana lah. Bener ya? Iya. Ya, sih. Ya. Permisi, Bang. Mari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Susah dong. Mana si Bonar? Dasar. Usir malah dia pergi beneran. Dasar laki-laki lembek sebenarnya. Benar juga kata Mama Poltak. Seandainya itu ku tahu, Bonar pergi dari rumahku, bisa nangis dia. Bangga kali waktu dia menitipkan Bonar sama aku. Titip lebih ribu yang satu ini. Aku percaya kau bisa membuat dia jadi orang. Jadi orang. Bah. Dimanapun dia berada, aku sudah tak tahu sekarang. Malunya aku jadi tulang yang tak bisa diandalkan. Ketitipan bere satu saja aku sudah tak mampu. Di mana dia perginya sekarang? Di mana dia nginapnya pun aku tak tahu. Bang? Bah, kau dibikin kaget saja. Masa begitu saja kaget sih, Bang? Abang itu kenapa? Lagi mikir apa sih? Ada apa pula rupanya kau ini? Aku ini gak mikir apa-apa. Ya sudah. Kelihatannya ngantuk, Bang. Barangkali abang butuh sesuatu. Tidak, tidak. Kau duluan saja tidur ya. Ya sudah, kalau abang butuh sesuatu, bangunin saya ya. Butuh sesuatu. Iya juga lah. Jadi si Rahmat itu pacarnya anaknya pamennya sampean toh, Mas? Iya. Wele wele. Kok bisa ya? Anak kampung dapat orang kaya, pasti ceweknya cantik ya, Mas? Alamak, otak kau tuh macam toke itu. Yang namanya cinta itu bukan soal harta, tapi soal hati, soal perasaan. Memangnya bapaknya si Rahmat itu kerja apa? Cuma tani belak kutuk, Mas. Petani? Oh. Masih ada rupanya petani di Jakarta ini? Ya, petani kebun. Nanam sayuran sama buah-buahan. Kalau pagi dibawa ke pasar pakai sepeda. Sepeda? Iya. Macam di kampungku saja naik sepeda. Ya, begitulah. Ah, nyong ngantuk. Sama lah, aku juga. Woi, waduh, kayak orang kaya lu ah. Jam begini masih main kambing aja. Kan mesti makan kambing. Gue mau ngomong sama lu nih. Ngomong apaan sih lo? Lu mau ngetop nggak? Mau dong. Nah, kalau lu mau ngetop, ini ada kesempatan emas buat lu. Ada iklan yang judulnya kalau nggak salah susu kambing liar. Mana ada susu kambing liar, ada juga susu kuda liar. Kuda mah udah nggak aneh. Nih, kambing yang aneh. Makanya ada nih, kambing liar. Kambing lu mau dipakai nih, masuk iklan. Kambing gue dong yang lu tawarin. Ah, lu sirik sama kambing aja. Kambing dulu, nanti kalau dia udah mati, baru lu ngetop. Ini juga kesempatan kalau sampai lu kagak terima. Wah, bahaya. Belum tentu ada lagi kesempatan ini. Kambing duluan. Iya. Kambing masuk iklan dulu. Lah, lu juga ngikut ke bawah ngetop nanti. Andai kata ngapa muncul di TV. Kambing siapa? Buset. Kambing siapa tuh? Kambing siapa? Oh, kambing Okim. Kan Okim. Ditulis di situ. Ini kambing Okim. Ini kambing Okim. Begitu. Gue ntar digila-gilain orang dong ya. Ya, digila-gilain lu. Okim gila, Okim gila. Nah, bukan begitu. Ngetop lu. Orang kampung sini pokoknya, wah, Okim hebat. Tolong urusin deh. Bisa begitu. Urusin. Ya, tapi gue bakal kaya dong. Lu bayar dong gue. Enak aja lu ngomong, justru lu yang disuruh bayar. Ah, yang kagak-kagak aja, di mana-mana juga orang dibayar. Ini kan kalau yang udah punya nama, lu kan belum punya nama, lu belum ngetop, lu bayar dulu. Ya, lu sih kagak tahu sih, gua yang tahu. Lu goblok sih. Berapa duit? Hah, kalau nggak salah kalau sekitar 500.000 dah. Enggak. Kegedean 500, duit dari mana gue? Enggak. Lu punya berapa duit sekarang? 10.000. Lu ngaco aja sih kalau ngomong sembarangan aja. Masa 10.000? Malu dong. Gua bawanya. Ini kambing siapa? Kambing Okim. Kok cuma 10.000? Begitu katanya. 20.000 nih. Gue udah habis-habisan, nggak ada lagi gue. Mana? Tuh. 20 sih. Ya, cuma 20. Nggak apa-apa. Ini gue terima 20, tapi lu masih punya utang sama gue 5.000. Hah? Heran gue. Utang mulu gue. Setiap ketemu lo, Punya utang gue. Setiap ketemu lo punya utang gue. Ya nggak apa-apa, yang penting kan utang itu kudu dibayar. Ya habis gimana kalau memang lu udah kurang duitnya? Udah dah, sekarang begini aja. Lu kan pengen ngetop. Iya. Ini kambing gua mau bawa, udah ditungguin nih. Jadi gue ntar ngetopnya kapan? Lah ntar kalau kambing ini udah mati, lu baru ngetop. Begitu. Di mana-mana juga kalau duplikat, ngetopnya belakangan. Setelah yang asli mati baru lu. Begitu. Makanya lu tungguin aja ini. Kapan matinya tuh kambing? Begitu. Lah, emang enak apa pengen jadi orang ngetop? Nggak gampang, Kim. Ya, doain gua aja ya. Aduh, dulu tuh. Dia aja nafsu pengen buru-buru syuting udah. Ayo, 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 ayo. Bukan main dah. Gue akhirnya bakal jadi ngetop juga. Hah? Mudah-mudahan tuh kambing mati, gue jadi ngetop. Wah si Oji keliwatan dah. Masa gue disamain sama kambing? Aduh, sini nggak perlu. Ngapa mewek aja? Ini Po. Ini Po malah bawa kambing lagi kemari. Mau nggak mau, saya kudu cerita sama Empo. Hah? Kalau si Okim sekarang lagi sakit parah. Kalau malam katanya rasanya dingin banget badannya. Terus? Kalau siang katanya rasanya panas banget. Oh, sama gua juga begitu. Makanya saya mau jual kambing sama Empo nih. Pokoknya berapa duit kayak Empo terima agak diterima. Pokoknya kudu dibeli. Gua buat apaan kambing? Lagi gua mau naruh di mana ribet. Sempit, lihat aja tuh. Habis kalau saya kagak begini bagaimana saya cari duit buat si Oki berobat. Kalau kagak jual aja dah yang lain dah, gua agak mau dah kambing mah dah. Ya bagaimana kayak caranya? Mau kudu tulungin. Saya mesti cari duit kemana lagi? Lu diem-diem ngapa? Lu kesian itu kambing orang betot aja. Nih, kambing. Elah ada aja dah. Diam! Gang. Tuh. Jelasin duit aja itu. 2.000. Sekolah kagak? 20. Iya 20.000. 30. 30. Buset, cepet. 50. Tuh, genengan tahu. Terima kasih, Po. Mudah-mudahan, Po, kalau sering amal mah nanti jalannya juga yang lempeng banget. Emang tadi anak? Kagak bengkok. Dari sana, sana. Ini kambing. Sama mukanya tuh. Gue garot lu. Salah sama Hakim ya. Tuh, pas dikasih duit mah jalannya kenceng banget itu.